Ti Masakbayan. Ti napalabas, simmurot dagiti agina a Doña Paula ken Lira iti isla. Kabayatanna, idi naammoan ni Don Rico nga agad-adal ni Roman, nagamak daytoy, ket kayatna a padukot ti siasinoman a kapamilia ni Roman, tapno laeng agpakita ni Roman kenkuana. Iti maysa nga aldaw, nakita ni Nicolas ni Nida nga ina ni Roman. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Ganggannaet. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Iti ania a gapu a kasaritadak, nakibunagkami met iti tabla itay. Ngem ti aginlalaing nga anakmo, saan a pulos a nakibunag. Saan kadi nga umanay ti panagbunagmi ken ni Dora nga anakko, mayordomo? Nagbunagkami met a dua. Saan a ti panagbunagyo ti pagsaritaanyo ken ni Senyora. Ania ngarud ngay ti pagsaritaanmi? Basta, maammoamto laengen no agsangokayo. Nasayaat ta adda ni sika ditoy. Ayan ti anak ni sika? Apay kadi ti anakko? Ania ti masapulyo kenkuana? Ania koma ti masapul ni siak iti anak ni sika? Adda aminen ken ni siak, baknang ni siak. Idinto ta dakayo ket pobre ni dakayo. Kinabalan ni siak, naginatang ti isla. Apay ngarud a pinasukondak ken ni mayordomo, Senyor? Babaen ken ni sika, agpakita ni Roman ken ni siak. Saan a kayat ni siak ti ugali ti anak ni sika. Ania kadi ti madi nga inaramid ti anakko, Senyor? Saanen a masapul nga ibinsabinsa ni siak. Basta saan a kayat ni siak ti kinaaginlalaing ti anak ni sika. Saanyo koma met a pagaramidan iti madi ti anakko, Senyor. Ken palubosandak koman nga agawid. Urayen pay ni siak nga agparang ti anak ni sika. Ha? Saan a mabalin a dadaelen ni isu ti napintas a plano ni dakami. Apay nga immayka ditoy pagadalanmi, Manang? Impaala ngamin ti ganggannaet ni Nanang, adingko. Ta apay nga impaalada? Masapul kano nga agparangka tapno palubosanda ni Nanang. Apay kano nga agparangak kadakuada? Dayta ti saanko nga ammo, adingko. Oh, kasano itan ni Nanang? Aglablabes dagidiay a ganggannaet. Ania ti aramidenta ngay, adingko? Agpanunotak pay, Manang. Masapul ti natanang a panagpanunot tapno awan maisagmak. Sika, apay a saan nga agpakpakita ti anakmo? Awan ngamin ditoy ti anakko, Senyora. Kasano koma a maawan? Ania ti kayatmo a sawen? Agad-adal ti anakko, Senyora. Saanyo koma met a dadaelen ti masakbayanna. Nga uray dadaelenna ti planomi? Ania kadi ti planoyo a dadaelenna, Senyora? Amangan no mapan kadagiti pannakabagi ti linteg. Ania koma no mapan, Senyora? Ania ti pakainaigan ti planoyo iti ipapanna iti pannakabagi ti linteg? Nagrigatka a makaaw-awat! Ignoranteka talaga! Adda kadin naaramidmo a saan a kinayat dagiti ganggannaet? Ti laeng met saanko a pannakibunag iti batbato ken tabla, ma'am. Agad-adalak met ngamin. Saan a nainkalintegan ti aramid dagita a ganggannaet. Amangan no lumanganak pay, ma'am. Saan a rumbeng a baybay-ak ni nanangko. Agparangka kadi kadakuada? Amangan no duakayo nga ibaludda, Roman. Ania ngarud ti aramidek, ma'am? Diak mapakawan ti bagik no adda dakes a mapasamak ken ni nanangko. Maawatanka. Ngem kasano no agpakitaka ket ibaluddaka met a kas ken ni nanangmo? No dida palubosan ti inam ti kayatko a sawen. Ibaluddaka. Isu a saanka nga agdardarasudos nga agpakita kadakuada. Makisaritaak ken ni Ma'am. Ta no mabalin, agyanka pay laeng iti balayda. Amangan no pati sika ket alaenda met. Diak kayat ti agyan ditoy. No mapanka idiay isla, agkuyogta a mapan idiay a. Kasano no tiliwendatayo a tallo, manang? Saanak met laeng a makaidna a mangpampanunot no anian ti sasaadenyo ken ni Nanang. Oh, kasano ngamin a nagatang dagidiay a ganggannaet ti isla? Ania ngay ti ammotayo no asino ti nangilako kadakuada? Nabileg met ngamin ti kuarta. Babaen ti kuarta, mabalinda nga irurumen ti sabali a tao. Ngem kasapulan met ti tao ti kuarta. Kas koma kadatayo. Kasapulantayo met ti kuarta. Mama, nalinak ita ti baybay. Kayatko ti agsawar iti baybay babaen iti motorboat. Mangalaka iti kaduam a mangpaandar iti motorboat, iha. Mama, nalaingak. Saan a masapul ti kaduak. Ammok a pagandaren ti motorboat. Maymayat met laeng no adda kaduam, iha. Taaw ti pagpasiaram. Nalipatanyon sa met nga atletaak ti linnangoyan, Mama. Isu nga awan rumbeng a pagdanaganyo kaniak. Sabagay, nalaingka nga agpayso, iha. Amangan no ibagam nga awan panagtalekko kenka. Saan met ketdi, Mama. Kayatko a pasiaren dagiti agduduma a rock formations. Amangan no adda sirena idiay. No adda man, Mama, di gayyemek. Mapanta idiay isla, manang. Makaammo ditan no ania ti agur-uray kadata a gasat. Wen, adingko. Ngem idiay pay bantay ti pagturonganta. Agdamagta kadagiti adda idiay no anian ti kasasaad ni Nanang. Wen, manang. Dita agsardeng. Agingga dita mapasubli ni Nanang. Agpakadata ngaruden ken ni Mrs. Cruz, ta mapantan idiay isla. Sige, manang. Kalpasanna, mapantan iti balsa ta agrubbuattan. Madanaganak ken ni Nanang. Ania ngatan ti inaramidda kenkuana? Asino ti saan a madanagan? Isu ngarud a nagpakadaak ken ni Ma'am a lumanganak pay idiay pagadalan. Apay a kasla kellaat a nagbaliw dagiti dalluyon? Oh, kitaem ti bato iti asideg. Aggunggon. Kasla agginggined. Wen, manang. Agginggined la ketdi. Agkutkuti ti dakkel a rock formation iti asidegta. Oh, amangan no adda tsunami inton madamdama. Masapul a makapanawtan iti taaw. No diak agkamali, adda rubber boat iti sikigan ti dakkel a bato. Wen sa met. Kasla agmaymaysa met ti nakalugan. Ni, babaen sa met. Nakatallikud kadata. Langana ti ganggannaet. Ulandis ngamin ti buokna. Ay, nasayaat a gundaway daytoy. Aglingedta iti bato. Agginggined, Rico. Ti anakta, awan pay ditoy. Napanan kadi ti anakta? Apay naawan? Nagpakada a mapan agsawar idiay baybay babaen iti motorboat. Kasano no adda tsunami? Maisagmak la ketdi ni Lira. Oh, ti anakta! Kasanon? Amangan no maisagmak idiay taaw. Mangibaon ni siak ti mapan agsawar iti taaw. Masapul a masarakanda ni isu. Agawaam ngarud ti mangibaon. Amangan no adda tsunami. Oh, napanan dagiti tattao naibaon ni siak. Oh, agkakaribuso ni isuda idiay. Hoy! Napananmi dakayo? Mapanyo biroken ni Lira! Agkakaribuson dagiti tattao, ngem nakarikep met ti ruangan ti cottage a nangipupokanda kaniak. Diak met malukatan, ta addan sa met galotna idiay ruar. Diosko, tulongannak koma. Napigsa daydiay aginggined. Madlaw a mabuteng ti babai. Kumkumpet iti bato. Dina ammo ti aramidenna. Oh, adda met ti nag-akayo iti rabaw ti bato. Ha? Natamaan ti ulo ti babai. Kasla naawanan iti puot. Asitganta, manang. Sige. Darasenta ngarud a gaudan ti balsa. Sige. Diay kadi anak ti Don daydiay a babai? Saanak a sigurado. Ngem kunada a napintas kano. Alaenta idiay kalapawtayo. Bareng no babaen kenkuana, isublida ni Nanang. Ha? Mayat ngata dayta nga aramidenta? Igalutta ti balsa iti rubber boat, ta paandarek ti rubber boat. Agpaigidtayo. Awan puot ti babai. Ket agdardara ti ulona. Addatayon iti igid. Masapul nga ilemmengta ti rubber boat. Agawanta, manang. Ket paagasanta ti sugat ti babai. Sige, ibagkatmo ti babai. Ta siakon ti mangilemmeng iti rubber boat. Ipaiddak iti sirok ti kayo. Ta pagsublienta pay ti puotna. Delikado no ditoy. Amangan no adda umay ditoy a tao ni Don Rico. Kasano ngarud ti babai, manang? Sakroyem ta umadayotayo. Adda ipaangodta kenkuana. Tinaltal a ruot, bareng agsubli ti puotna. Darasenta ngarud tapno awan makakita kadatayo. Wen, adingko. Agasanta ti babai, apaman a makadanonta idiay kalapaw. Adda kadi nakasarak iti anakta? Saan ka koma nagsangit na kasta? Uray ni siak, madanagan metten. Ibaonmo amin a tao nga agindeg iti daytoy nga isla ta birokenda ti anakta. Ania? Agbirokda met? Ibagam nga adda gunggona ti makasarak iti anakta. Mayat ti napanunot ni sika. Ibaga ni siak nga adda gunggona tapno maawisda nga agbirok. Aramidem a dagus. Amangan no maladawton ti amin. Kasanon ti agmaymaysa nga anakta? Oh, sige, sige, sige. Ibaon ni siak dagiti tao ditoy nga mapan agbirok. Ibaga ni sika kadagiti tattao, ta birokenda ti anak ni siak a ni Lira. Ngem, Senyor, kayatda ngata ti agbirok? Mabutengda la ketdi. Amangan no agtsunami gapu iti ginggined. Sinberguensa! Awan bibiang ni siak iti tsunami. Ti kayat ni siak ket birokenyo ti anak ni siak nga ni Lira. Agawan ni dakayo. Ora mismo, Senyor. Matungpal ti bilin ni dakayo. Ay, este, bilinyo kuna koma, Senyor. Sinberguensa! Agduduma ni kalanggongan ni sika. Tultuladem kadi ni siak. Ay, naigalis laeng ti dilak, Senyor. Ania naigalis? Apay, magmagna ti dila ni sika tapno maigalis? Sinberguensa! Masapul a sumardengen ti panagdara ti ulona. Mangalaka iti ragas a pangreppetna. Naikkak metten iti tinaltal a ruot a pangpasardeng iti dara. Nagpintasen a babai. Napintas nga agpayso. Ngem saan a nasayaat ti kababalinda nga agina. No kasano ti danagta iti kaawan ni Nanang, kasta met siguro ti danag da Don Rico iti kaawan daytoy a babai. La ketdi a, pannakairanrananan a nakitata daytoy a babai idiay baybay. No dita nakita, diak ammo no anian ti napasamak kenkuana. No dakesta koma a tao, ay ket binaybay-antan a idiay a naawanan iti puot. Ngem kasanon no saanen a mariing? Ania ti aramidenta, manang? Wen nga agpayso. Amangan no pabasolendaka a nangdangran kenkuana. Pangaasiyo ta palubosandakon. Agdandanag la ketdin dagiti annakko, Senyora. Agtalnaka man dita ta mariribukanak. Mapukpukaw ti anakko. Sigurado a mariribukan met dagiti annakko gapu iti kaawanko. Ammoda nga addaka ditoy. Idinto ta saanko nga ammo ti ayan ti anakko. Adda kadi met nangdukot kenkuana, Senyora? Ania a nangdukot a sasawem? Panawanka man laengen. Senyora, didak koma panawan ditoy. Paruarendak koma. Senyora! Pimmanaw lattan ti ganggannaet. Saan koma nga um-umay ditoy ti anakko. Amangan no maisagmak. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Ganggannaet, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ania a nangdukot a sasawem? Panawanka man laengen. Senyora, didak koma panawan ditoy. Paruarendak koma. Pimmanaw lattan ti ganggannaet. Saan koma nga um-umay ditoy ti anakko. Amangan no maisagmak. Ayanko. Asinokayo? Nasayaat ta nakapuotkan, babai. Nasakit ti bukodko. Nagtangken ti nangipaiddaanyo kaniak. Pasensiakan. Awan kudson ditoy bantay. Bantay? Idiay baybay ti ayanko itay. Wen, nagginggined ket kimpetak iti bato. Mabutengak ngamin. Nakitadaka a kumkumpet. Adda natinnag a kayo a naggapu iti ngato. Natamaan ti ulom. Nasakit nga agpayso ti ulok. Oh, saanmo nga arikapen. Ta adda makaagas a bulong nga inkabilmi. Adtoy ti tsaa, senyorita. Uminumkayo tapno pumudot ti rusokyo. Idissok ditoy papag a kawayan. Asinoka? Kapin-anom ti nataer a lalaki? Adingko, isu ni Roman. Napan nagala iti prutas tapno adda kanentayo. Roman, kunam? Ti anak ni Baket Nida? Wen, apay, adda kadi dakes nga inaramidyo iti inak? Naidumduma ti langayo ken ni Roman kadagiti kakaduayo. Natayen ti mestiso nga amami. Maysa kano a mestiso Espanyol. Kano? Dimo kadi nakita ti amayo? Ubbingkami pay idi natay kano iti sakit. Diak malagip ti rupana, senyorita. Nagsawer kadi aminen a taotayo? Agraman dagiti tao nga agindeg iti daytoy nga isla a mangbirok ken ni Lira. Inruar ni Isuda amin a motorboat iti taaw. Madama ti panagbirok ni Isuda. Oh, diak la ketdi maawat nga awanen ti anakko. Nagpakada gayam ken ni sika, ngem apay a saan a pinasurot ni sika iti adu a tao tapno adda kaduana? Diak met nga agpayso napanunot a pinasurot kadagiti tao. Lira! Ayanmo, anakko? Uray agpukkaw ni sika iti napigsa, saan a mangngeg ni Lira. Adda idiay taaw, idinto adda ni sika ditoy patag. Ibatik ditoy papag ti napisi a papaya ken kinarus a niyog. Mangankan. Sika gayam ni Roman. Kasano nga ammom ti naganko? Imbagak kadi ti nadangkok nga amam? Saan a nadangkok ni Papa. Naanus ken nasingpet ti amak. Apay ngarud a pinadukotna ti inak? Ania ti basol ti maysa a babai kenkuana ta padukotna? No siak ti kayatna a makasarita, saan koma a ti babai ti aramatenna tapno laeng agparangak. Apay ngamin a konkontraem ti plano ni Papa? Ania koma ti kinontrak a planona? Awan imbagana a planona tapno kontraek. Babaen iti radio, adda kano sumungad a bagyo, ngem di pay nasarakan ti anakta. Tay pakasda, awan ni siak. Awan man la ti rubber boat nga inaramatna. Napanan ngata ni isu. Ayan kadin dagiti agsapsapul? Adda amin isuda idiay taaw. Adda met napan kadagiti agduduma a paset ti isla. Kasano no umayen ti napigsa a bagyo? No koma nakapan iti igid, adda koma ti rubber boat. Burburtia daytoy. Mapukpukaw ni Lira. Pati ti motorboat. Saankayo nga agsardeng agingga a diyo mayawid ti anakko. Sika a babai, inka agluto iti kanen dagiti agsapsapul ken ni Lira nga anakko. Saanka nga agur-uray laeng iti kanem dita. Kasano ket inkulongdak met, Senyora? Saanka a sumungbat. Padasem ti aglibas. Pasaplitka iti kadaratan no matiliwdaka. Laglagipem ti imbagak. Saanak nga aglibas, Senyora. Innak ngaruden iti ayan dagiti aglutluto. Awan pay ti aglutluto, ta napanda amin nagbirok. Sika laeng ti agluto. Mariknayo ita ti marikrikna dagiti annakko idi impadukotdak. Apay a nakamatiderka dita? Inka agluto, kunak! Kayatkon ti agawid. Ayan ti dalan nga agturong idiay igid ti baybay? Medio adayo ti baybay. Amangan no mayaw-awanka. Ket adu ti atap nga alingo a mangrangrangkay kenka. Itulodnak ngarud idiay igid ti baybay. Masapul nga isublida ni nanangko sakbay a makaawidka. Ania? Kayatyo a sawen? Baluddak? Saandaka a balud. No kayatmo ti agsagmak, magnaka, ngem adu ti dadakkel a bakes. Mangdangran dagidiay no makitada nga agmaymaysaka. Adu ti bakes ditoy? Dayta ti pudno, senyorita. Ipungot ken karamutandaka. Saandaka a balud. Ngem no ipapilitmo ti magna nga agmaymaysa, ay, ket adda kenka dayta. Manang, bantayam ti babai, ta innak mangala iti bagas idiay ballasiw. Awan a bastotayo ditoy. Saanka ngarud nga agbaybayag, adingko. Amangan no maabutannaka ti bagyo a sumungad. Wen, manang. Narigaten no agbagyo. Awan a bastotayo ditoy bantay. Nangruna ket adda ganggannaet a kaduata ditoy. Di uray saan a mangmangan. Pakpakanenda ngata met ni Nanang idiay ayanna. Innak agdamag kadagiti kalugarantayo. Ammuek no ania ti kasasaad ni Nanang. Sige. Ikagumaam nga ammuen ti kasasaad ni Nanang, adingko. Nakaumayka met, Roman? Saanka a nagparparang kadagiti ganggannaet? Saan pay, ma'am. Adda iti sidongmi ti anak ti ganggannaet. Umayak laeng gumatang iti abastomi. Ha? Adda iti sidongyo, kunam? Kasano a napasamak? Idi nagginggined, nakitami a kumkumpet iti maysa kadagiti dadakkel a bato. Insalakanmi, ta natamaan ti ulona iti kayo a natinnag. Mayat no ipakaammoyo nga adda iti sidongyo tapno dida dangran ti inayo. Adda nagdamagak itay, ket paraluto kano iti kanen dagiti agsapsapul iti anak ti ganggannaet, ma'am. Birbirokenda ti tao a dida ammo nga adda iti sidongyo. Urayek pay a pumigsa, sakbay nga isublik iti ayan dagiti nagannakna. Agyamantayo a ta saan a napakaruan idi natamaan iti kayo a kunayo. Saanak met ketdi unay a nagdanag, ta saan met a dakkel ti sugatna. Ala, inka ngaruden, ta amangan no maabutanka pay ti bagyo. Pumigsan ti dalluyon, umayen ti bagyo. Ayan ngata ni Lira? Ay, anakko aya, ayanmon? Saan pay nga agdung-aw ni sika? Saan pay a natay ti anak ni sika ken siak? Mano nga aldawen? Apay nga awan pay? Senyora, agkapekayo pay. Saankayo koma unay a madanagan. Awan ti dakes a napasamak iti anakyo. Pudno dayta a kunam. Awan dakes a napasamak iti anakko, saan kadi? Dayta met ti pammatik, Senyora. Ta no koma adda dakes a napasamak kenkuana, nasarakanda koma ti rubber boat-na. Wen nga agpayso, amangan no adda nagkamanganna. Dayta met ti pammatik, Senyora. Isu a pagkalmaenyo ti riknayo. Amangan no dakayo met ti agsakit. Pudno ti imbagam. Masapul a saanak nga agsakit tapno makitak pay ti anakko. Ala, sumardeng ngaruden ni sika nga agsangsangit. Nagpigsa metten ti angin ken tudo. Makapleng ti gurruod, ken nagtatadem a kimat. Adda napigsa a bagyo. Kalkalpas ti ginggined, sumaruno ti bagyo. Napalukayan la ketdi ti daga, ta sigurado nga adu ti nagbirri. Ania koma no adu ti nagbirri a kunam? Pagtaudan ti reggaay no suroten ti tudo ti birri ti daga. Imbag no saan nga itayab ti angin toy bassit a kalapawmo. Kapilitan nga umakartayo no maitayab. Papanantayo koma? Kasano ti panagakartayo? Nagpigsa ti angin ken tudo. Mabalin kadi, imbes a rumanirika, agkararagka laengen. Antipatiko! Sinberguensa! Awan serserbi ni dakayo amin. Apay a diyo masarakan ti anak ni siak? Kua ngamin, Senyor. Naglaing a naglemmeng. Napananmi met aminen. Sinberguensa! Ania a naglemmeng? Saan nga ammo ni sika ti lablabida ni sika? Kayat kadi ni sika napasaplitka idiay kadaratan? Saan, Senyor. Saan ngata nga adda nangilemmeng kenkuana? Dayta ti kayatko a sawen, Senyor. No asinoman ti nangilemmeng iti anak ni siak, pagbabawian ni isu no apay a nagbalin ni isu a tao. Ngem, Senyor, kasanon no taga ditoy isla ti nangilemmeng kenkuana? Adda kadi pay sabali a tao ditoy isla no saan nga isuda? Senyor. Agulimekka man! Sabsabali ti ibagbaga ni sika. Awan serserbi dagiti ibagbaga ni sika. Sinberguensa! Adda sakurkurang ni sika! Ania daydiay? Kasla daraludor. Kasla aggunggon pay ti daga. Rumuarak ta innak kitaen no ania daydiay. Saanka a rumuar! Nagpigsa ti tudo ken angin. Amangan no matupakanka kadagiti maspak a sanga ti kayo. Masapul a kitaek. Amangan no agpegkadtayo ditoy. Dinakon intaltalek. Sapay nagpigsa ti bagyo. Maitayab sa met ti bubong toy kalapaw nga ayantayo. Ha? Malkab nga agpayson ti bubong ti kalapaw. Mabutengak. Kasanon no maitayab ti bubong ti kalapaw? Ah! Oh! Naitayab nga agpayson ti bubong ti kalapaw! Oh, kasano daytoyen? Nabasbasan ditoy uneg. Darasyo, pumanawtayon ditoy. Oh! Narga iti daga dita nakapukanan ti kaykayo. Gapu daytoy iti aramid ti amam. Oh. Ania? Agkalintudoantayo? Awan pay sapatosko. Saka-sakaak! Awan sapatosmo idi insalakandaka idiay baybay. Usaremon toy botasko. Siakon ti agsaka-saka. Ngem agtutudo. Adtoy ti silopin. Oh. Ibalkotmo dita ulom tapno saan a mabasa ti sugatmo. Daytoy kapote ti pagkapotem. Darsem. Maitayab met ti kapote. Ala ketdin! Adda lanot ditoy. Tumakderka. Ta igalotko ti lanot dita siketmo. Tapno saan a maitayab ti kapote. Oh. Lanot? Pagbarikesko? Saanka koman nga agarte. Addatayo iti peggad. Amangan no dumanon ditoy ti landslide a pinataud ti amam. Pagkaayo ti bantay. Magaburantayo. Adu ti agturok ditoy a pitak ken bato. Umadayotayo ditoy. Darasentayo. Agtaud ditoy bantay ti pitak ken bato. Darasentayo. Ania ti ibagbaga ni Nicolas? Magaburantayo kanon. Sige, agkakadua. Agtaud ti pitak ken bato iti bantay. Tanawak man iti tawa. Adu nga agpayso. Dandanin ditoy. Adda pay tabla, troso a mayan-anod. Naputed a kaykayo. Magaburantayon! Papanantayon! Tanawak man iti tawa. Adu nga agpayso. Dandanin ditoy. Adda pay tabla kada troso a mayan-anod. Pati naputed a kaykayo. Magaburantayon! Papanantayon! Agrubbuat ni sika ta pumanaw ni datayo ditoy. Umadayo ni datayo. Papanantayo! Nagpigsa ti bagyo. Amangan no maitayabtayo. Urayen kadi ni sika a magaburan ni sika ditoy? Maitanem ni sika a sibibiag, no di pay la agunay ni sika. Mabutengak a magaburan a sibibiag. Kumpetka kaniak no marigatamka iti kabatoan. Dandanin agregga iti daga. Amangan no mairamantayo a maanod nga agpababa no margaay ti baddekantayo ti kayatko a sawen. Isu ngarud a darsentayo ti pumanaw. Kumpetka kaniak tapno dika maigalis nga agpababa. Saanka ngarud nga agtaray tapno saanak a makaibbat. Darsem ngarud ti magna. Papanantayo ngarud ita? Adda ammok agukayab iti baba. Bareng no saan a nairaman a nagaburan. Alwadam, nagalis ti pitak ditoy. Saan a kas itay a panaraten ti daga. Sabali met ditoy ta nagalis a talaga. Tumarayakon nga agturong idiay gukayab. Nagbayagkayo met a magna. Sige laeng, manang. Mangaronka idiayen, ta amangan no adda uleg. Bimmabaka metten. Marmargaay dita babaem. Amangan no mairamanka. Kumpetka iti natitirad a bato. Roman, tulongannak. Amangan no maisurotak nga agpababa. Kumpetka, ta mangalak iti lanot a pagkapetam a ngumato. Umayen ti reggaay! Darasem! Dandanin ditoy ayanko! Nagringngaten ti daga iti babaan ti sakak! Amangan no maisurot toy bato a pagkapkapetak! Ania met daytoy? Awan pay evacuation center. Mabasbasatayo ditoy. Ita laeng nga adda kastoy a pasamak, Senyora. Ti margaay ti bantay. Awan pay napasamak a kastoy idi. Nagaburan amin dagiti tabla a maar-amat koma a pagaramid iti pasdek. Pati dagiti semento, nabasada a sisusupot. Tumangken la ketdi dagidiay. Oh, malas a talaga. Nadadaelen ti nagpintas nga aplaya. Nagaburan dagiti napipintas a bato a nagduduma ti itsurana. Pitak payen ti maris ti danum a sigud a naliknaw. Nagdawel daytoy a bagyo. No saan koma a napukan dagiti kayo idiay bantay, saan koma a napasamak daytoy, Senyora. Ipurruakko daytoy lanot. Agkapetka ta iguyodko. Inkapsutna pay ti tudo ken angin. Agawaam ti kumpet. Saan ngata a mapugsat dayta a lanot? Saan, ta lanot ti way daytoy. Nalagda. Sige, ta ipurruakon. Oh. Naigamakon. Kitaem, ta amangan no maibatam. Matinnagak nga agpababa. Diak makakapet, ta rangkis a bato ditoy. Kumpetka ngarud a naimbag ta iguyodkon. Sige ngaruden. Amangan no agreggaay, ket mairaman toy bato a pagkapkapetak. Basta kumpetka a naimbag iti lanot. Apay nga awan pay met dagiti dua? Natulidda ngata? Oh, amangan no mabayag laeng a magna daydiay a babai. Nakaar-artento met. Imbag la ketdin a, ta adda kayo ditoy uneg ti gukayam a saan a nabasa. Awan ket koman ti napasgedak ditoy. Siguro, imbati dagiti naganup ditoy. Wen, amangan no naginana ken naglutoda ditoy, isu nga adda kayo nga imbatida. Hello, batchmate! Kayatko man nga i-report ti mapaspasamak iti isla iti ballasiw. Nagpukanda kano iti kayo, ken dinukotda ti ina ti maysa nga estudiante. Kuna kano ti Don a kukuana daydiay nga isla. Saan kadi a public land daydiay? O sige, batchmate, pakikita koma, please. Okay, bye. Agyamanak unay kenka, Roman. No awanka, diak ammo no ania ti napasamak kaniak. Inarakopnak metten. Mapantan, ta umay manen ti tudo ken angin. Tanda ti panagyamanko ti panangarakopko kenka. Saan a masapul nga agyamanka kaniak. Uray asino, aramidenna ti inaramidko no adda agkasapulan iti tulong a kas iti napasamak kenka. Nupay kasta, dakkel ti utangko a naimbag a nakem kenka. No agsardeng daytoy a bagyo, mapantanto idiay ayan da Papa. Tapno pagaramidandak iti saan a nasayaat? Awan basolko ken ni Papam. Ibagak ti nasayaat nga inaramidmo kaniak. Awan basolmi kadakayo. Ni Papam ti adda basolna. Ha? Ania ti basol ni Papa? No saan a nagpukan iti kaykayo, saan a nargaay ti bantay. Naigabur la ketdi iti napintas nga aplaya. Nagsardengen ti bagyo, ngem anian ti nagbalbalinan ti lugarmi gapu iti aramidyo a ganggannaet. Matan-awam kadi ti napasamak iti aplaya? Nairana la siguro ti kastoy a napasamak iti kaaddami ditoy kada Papa. Ita la ngamin a napasamak ti kastoy. Imparagadi amin ni Papam ti dadakkel a kaykayo. Isu a kastoyen ti nagbanagan ti lugarmi. Mabalin kadi a mapantan idiay igid ti baybay? Tapno pagawidenda met ni nanangmo. Sige. Kuyogenka a mapan iti ayan dagiti dadakkelmo. Sapay koma ta palubosanda met ni nanangko. Dika agdanag. Ta kiddawek ken ni Papa a palubosanda ti inam. Agpayso kadi ti ibagbagam? Pagawidenda ni nanangko. Rummuar met ni sika. Kanayon ni sika a nakapupok ditoy kuarto. Nalidayak unay ta mailiwak iti anakta. Saanmo kadi a kailiw ti anakta? Apay koma a saan nakailiw ni Siak ti anakta? Adda manen imbaon ni Siak a napan agbirok. Awan serbi ti amin no saanta a masarakan ti anakta. Saan pay ni Siak a naawanan ti namnama. Iti napasamak a ginggined ken bagyo, kasano koma a nakalasat? Oh, saan nga agsao ni sika iti kasta. Saan ni Siak a maawanan ti namnama, kunak la ngaruden. Señor, señora, addan ti anakyo. Sumungad, ket kaduana ni Roman. Amangan no simrumanen ti kurkurang ni sika. Awan ti kurkurang ni Siak, señor. Ay, awan kurkurangko, kunak koma. Ngem tapno mamatikayo, rummuarkayo. Aglisika man dita dalan. Kitaek man no pudno ti ibagbagana. Ti marayan. Agtaray met ni Siak, ta kitaen ni Siak no pudno ti ibagbaga ti adda kurkurangna. Oh, sapay koma ta pudno ti ibagbagana. No saan a pudno ti ibagbagan ni isu, daiten ni Siak ti ngiwat ni isu. Intaray kadi ni sika ti anak ni Siak, sika a lalaki? Ti anakyo ti pagdamaganyo, señor. Awan inaramidko a madi ti pamiliayo. Kunak la ketdin no adda dakes a napasamak kenka, anakko. Mama, no awan ni Roman a nangisalakan kaniak manipud iti ginggined ken bagyo, amangan no awanak itan. Ania ti kayatna a sawen ni sika? Papa, insalakannak iti ginggined ken bagyo. Inagasan ken inas-asikasunak. Ha? Tapno awan ti utang ni dakami, mano ti ibayad ni Siak ken ni sika? Isubliyo koma kaniak ni nanangko, señor. Awan basolmi kadakayo. Papa, palubosanyo koman ti inana. Kasla naigagara ti napasamak, anakko. Insalakanmo ti anak ti Don. Wen ngarud, Nang. Agawidtayon, tapno innak manen agadal. Naglanganak ngamin, ta diak kayat a maisagmakkayo. Pumanaw koman dagiti ganggannaet. Dinadaeldan ti lugartayo. Awan mabalinantayo. Ta kunada met a ginatangda ti isla, Nang. Ikagumaak ti agadal tapno makaturposak ket pumanawtayon ditoy. Panawantayo kadi ti lugartayo gapu kadagita a ganggannaet, anak? Ngem kaasikayo nga adipenenda no pumanawkayo, Nanang. Pagbunagendakayo manen iti batbato ken tabla. No apay met ngamin a nakadanonda dagita ditoy. Awanen ti sigud a kinangayed ti isla. Imbes a puraw a kadaratan, nagbalinen a pitak ken bato ti aglawlaw, Papa. Adu pay ti naputed a kaykayo nga agkaiwara. Padalsak manen dayta kadagiti tattao ditoy. Sayang dagiti tabla ken batbato a binunagda. Nagaburanda amin, Papa. Agparagadiak manen. Adu pay ti kayo idi bantay. Husto ti imbaga ni Roman. No mapukan dagiti kaykayo, nalaka met a margaay ti bantay. Sao laeng ti umapal dayta. Kasano koma a maaramid ti arapaaptayo a mansion ditoy isla no saan a datayo nga agpukan ti kayo? Kasanon no margaay manen ti nabatbati a bantay, ket gaburanna manen ti aplaya, Papa? Nasayaat ta nakaumayka manen ditoy pagadalan. Kumusta ni nanangmo? Pinagawiddan, ma'am. Ta insalakanko ti anakda iti ginggined ken bagyo. Imbag a ta saanda a pinagaramidan iti dakes ni nanangmo. Pinagbalinda kano a katulong, ma'am. Ngem idi damo, inkulongda iti maysa a cottage. Nagdakesda ketdin. Saan a bale, imbagakon iti maysa nga opisial a kaklasek idi. Umayda kano agimbestigar idiay isla nga ayanyo. Sapay koma ta umayda, ma'am. Nadadaelen ti lugarmi. Nagaburan iti pitak ken bato ti aplaya. Pinapukanda ngamin dagiti dadakkel a kaykayo idiay bantay. Saan kadi nga ammo dagita a ganggannaet a maiparit ti agpukan iti kayo? Hello, batchmate! Ania? Peke ti lisensia dagiti ganggannaet? Ania ti aramidenyo kadagiti ganggannaet? Ha? Dakkel ti sungsungbatanda gapu iti panagpukanda kadagiti kaykayo? O sige, tiliwenyo amin ida, ket papanawenyo ida dita isla. Kaasi met dagiti sigud nga agindeg dita. Ket agyamanak unay, batchmate. Napapanaw met laengen dagiti naranggas a ganggannaet. Imbaludda kano ti Don. Tapno adda kasukat dagiti napukan a kaykayo, masapul a pagtitinnulongantayo ti agmula. Ay, ket wen a, amintayo nga agindeg ditoy. Agtitinnulongtayo, ta pagsayaatantayo amin dayta. Pangalaantayo ngay ita iti adu a palakay a kayo nga imulatayo. Tumulong kano ni Mrs. Cruz nga ag-request iti maseknan. Nasayaat ngarud no kasta, tapno maisubli iti sigud a ngayed ti lugartayo. Kablaawanka, anak. Maysakan a pulis. Kablaawanka, adingko. Addan kabsatko a pulis. Agyamanak unay kadakayo, manang, nanang. Mabalin kadi met ti mangkablaaw kenka, Roman? Ha? Addaka ditoy ballasiw ti isla? Saankami a pimmanaw ken ni Mama ditoy. Adda pay laeng idiay pagbaludan ni Papa. Dakkel ngamin ti ikarkarona gapu iti panagpukanna kadagiti kaykayo. Awan kadi ti guram kaniak? Saan a rumbeng a guraenka. Gapu ta sika ti nangispal kaniak idi peggad. Aggayyemta kadin? Maikari kadi kenka ti maysa a kas kaniak? Apay koma a saan? Mestisoka a taga ditoy. Ikiddawak iti pammakawan ni Papa gapu kadagiti inar-aramidna kadakayo. Ikarkaronan ti basolna. Saan a rumbeng a guraen ti pada a tao. Ditan, papagayam, ti naggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan Ganggannaet, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay.